Huriani Tuhata, Parhalado, Pasahaton, selamat hari Minggu. Tu sudah ruas nama dohoti parminggonon, narap di bagas joro ni debatata, songoninang ruas ni huriata nama dohoti melalui live streaming. Martua ma akanaro di bagasa Tuhani. Topik mingguta sadarion ima debata nama noktong. Sailam marsitutu mahita makka porseai debata nasun hinagogoi napuna huaso asi dohot holong niroha naso olo mubai. Ai ibana do debata nama noktong rodi saleleng lelengna. Atong tapuji magwarna nabadiai marhite edde debata na sokal. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus donong gabe hapistaran siat debata tu hita, gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Sailehon madihami haporseaon na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana yas di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasitong. Sai pahotma haporseaon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus Ido Raja, Inama
debata dosa sadasa, olan Yesus dosna, anak tua manai, anak tua manai, nasomeret bangsana, somarujung domoluna, tokong gombo manai, tokong gombo manai. Tatangi homa patik ne debata di minggutta sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohatta jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Sai tiop matang aku, sai toguan, ai matos sosaku, ramotia, dangolo amadalan sasadau, sai ale Tuhan manoruan. Baduti marohaku namarsaki, tuasini rohamu nagodangi, sai sesama dosaku asa tokong, guru di horohaku tujolon. Tua dopan ni debata tatopoti ma dosatta. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleling nileleng na do asini roham, sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami, ai jod-jod do hami mardosa maradopon ho, jala jod-jod do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami,
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Aidang adong ibarnii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa, marhitesian asini rohana, hinorhon ni panubusonna, marhite-hite Kristus Yesusi. Napajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiao di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Huriani tuhata tabuka bema bibelta tajahama epistel turpuk di parminggota sadarion ima nadianetsian buku surat tuhalak Heber biduonom ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20. Heber biduonom ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tajahama mar sorin-sorin. Ia debatau warido dipake laho patuduhon tu akka sitean baga-bagai tahina naso olo mubai. Asa dapotan apo-apo na margugo hita.
horhono ni na dua partinandaan na soolo muba. Ay naso tarbayan de bata margabus, tusido hita marhaporusan, laho marsitiopan tupi pakirimon na di jolotai. Nasongon sao di todita doi, nahot jalan togu, nama norusi saha tu bagasan ni ribe. Tusido bongot patu jolota, ima Jesus, naunggabe si tua ni malim saleleng-leleng na, mangihuton horong ni si Melkisedek. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Yesus padosaku, unang apa sombong, au dihapun jungan, dina somardongan, potok dongdong aku, di pardalan aku. Yesus haposaku, unang apa sombong. O sambing rajaku, o dolo aku, naposong noau, dia raja onu, sonang marohaku, nuntak kasiau. O sambing rajaku, jala ono aku. Taha tidak ko maha porsiao tai, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat todi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan niala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Tabigi ma tikting di huriat ta sa minggon. Shalom. Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu 10 Oktober 2021. Yang pertama, nama minggu. Pada hari ini, Minggu 10 Oktober 2021 adalah minggu ke-19 setelah Trinitatis. Topik minggu ini, Allah
yang tidak pernah berubah. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat 15 Oktober 2021 mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan 21 WIB akan dilaksanakan PA online 2 kelompok. Kelompok 1 sektor 1 dan 3 dan kelompok 2 sektor 2 dan 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Mazmur 119 ayat 9 sampai dengan yang ke-16 dengan topik kebahagiaan mendengar firman Allah. Khusus di kelompok 1 yaitu sektor 1 dan 3 sekaligus akan dilaksanakan pelayanan penghiburan bagi keluarga Ibu Nyonya Sintua Simorangkir Boru Tobing. Yang ketiga, jemaat meninggal. A. Telah meninggal dunia pada hari Selasa 5 Oktober 2021 Bapak Sintua Alberton Simorangkir, suami dari Ibu Marintan Boru Tobing, jemaat sektor 3 WIK 10 pada usia 75 tahun. Pada hari Kamis 7 Oktober 2021, jenazah diberangkatkan dari gereja untuk dimakamkan di TPU Pondok Kelapa. Alamat keluarga, Jalan SMP Negeri 135 nomor 4 Pondok Bambu. B. Telah meninggal dunia pada hari Jumat 8 Oktober 2021 Bapak Turman Sinambela, jemaat sektor 2 WIK 8 pada usia 70 tahun. Pada hari ini, Minggu 10 Oktober 2021 telah diadakan ibadah Minggu di rumah duka. Alamat rumah duka, Komplek Dosen IKIP Blok 4 nomor 105 Jati Kramat, Pondok Gede, dan akan dimakamkan pada hari ini Minggu 10 Oktober 2021. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan turut berduka cita. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kekuatan dan penghiburan bagi keluarga yang ditinggalkan. Yang keempat, Dewan Koinonia PA Remaja. Pada hari Sabtu 16 Oktober 2021 masuk pukul 18 WIB akan diadakan PA Remaja, pelayan PA Sintua AD Boru Simanjuntak. Yang kelima, Dewan Marturia A. Seksi Sending. Pada hari Senin 18 Oktober 2021 pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai akan dilaksanakan pelayanan ibadah secara virtual ke Lapas Narkotika Cipinang. Pelayan firman Pendeta R. Silaban STH. B. Tim multimedia. Diinformasikan kepada seluruh remaja dan naposobulung HKBP Pondok Bambu yang ingin bergabung melayani dalam tim multimedia gereja kita, terutama dalam mempersiapkan ibadah live streaming setiap minggunya, dapat menghubungi Bapak Sintua A. Sitompul di 0812 6874 005. Persyaratan: mau melayani dengan sukarela dan penuh komitmen. Yang keenam, Dewan Diakonia A. Komisi Beasiswa. Diharapkan kehadiran penerima beasiswa dan orang tua untuk menerima beasiswa dari Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu pada hari ini
Minggu 10 Oktober 2021 pukul 13 WIB bertempat di Moria. Harap membawa kartu peserta beasiswa dan buku catatan ibadah gereja. B. Seksi sosial. Pada hari ini, Minggu 10 Oktober 2021 atau setelah ibadah minggu umum, gereja kita melalui Dewan Diakoni Seksi Sosial HKBP Pondok Bambu akan memberikan bantuan berupa sembako kepada 16 keluarga jemaat HKBP Pondok Bambu yang membutuhkan bantuan di masa pandemi ini sebagai wujud dari kegiatan HKBP Pondok Bambu Peduli Kasih atau Masiha Holongan. Diminta kepada nama-nama yang terlampir pada warta ini supaya hadir di halaman gereja. Semoga kegiatan ini menjadi berkat bagi keluarga yang menerima. Yang ketujuh, persembahan ke depan altar. Pada hari ini, Minggu 10 Oktober 2021, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan Badan Penyelenggara Pendidikan atau BPP HKBP dengan peraturan sebagai berikut. Kantong 1 dan 2 untuk kuria. Kantong 3 untuk Badan Penyelenggara Pendidikan HKBP. Kantong keempat untuk DSH. B. Pada hari Minggu 17 Oktober 2021, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan kegiatan 160 tahun HKBP bersinar. C. Mulai Minggu 17 Oktober sampai dengan 19 Desember 2021, persembahan untuk DSH diganti dengan persembahan untuk keperluan Natal HKBP Pondok Bambu. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Kedelapan, pelantikan panitia Pesta Gotilon Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. Pada hari ini, Minggu 10 Oktober 2021, setelah selesai mengenang jemaat yang meninggal, akan dilaksanakan pelantikan panitia Pesta Gotilon Natal 2021 dan panitia Tahun Baru 2022. Susunan panitia dapat dilihat pada lampiran warta jemaat ini. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat kepada panitia. Tuhan Yesus memberkati. Yang kesembilan, pembelajaran CD. Telah dibuka pendaftaran untuk belajar CD tahun ajaran 2021 sampai dengan 2022. Bagi jemaat yang ingin mengikuti pembelajaran CD dapat mendaftar ke Sintua Week-nya masing-masing atau langsung mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi baptisan kudus. Peserta yang belajar CD mulai dari kelas 2 SMP. Yang ke-10, jemaat yang sakit. Yang pertama, Rodo Simamora sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Yang kedua, Marta Boru Simorangkir dirawat di Rumah Sakit Harum. Mohon doa jemaat untuk kesembuhan mereka. Yang ke-11, keuangan. Persembahan untuk kuria 180.409.050 rupiah. Persembahan untuk pusat 3.627.250 rupiah. Persembahan untuk DSH
Rp7.983.500. Jumlah Rp199.019.800. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan menyertai kita semua. Amin. Huriani Tuhata, rap jongjong ma hita. Siala naung jumolo dialap Tuhata dongata sahuria. Ima amata situa Alberton simorakir dohot amata Turman sinabela. Tabua ma ditangyangta anggiat keluarga di pargogoi Tuhan dia puli Tuhata martangyang mahita di bagasar rohat tabe dungi rap marede mahita anon saya masih paidaan ayat sada dohot ayat tolu. Hudul ma'amu. Amanami dohot inanami ruas ni huriata AKP Pondok Bambu nama dohoti ibadah di bagas joroon Laos Songonima nama dohoti ibadah marhite live streaming di tonga-tonga ni bagas tabi obartu program ni huriata babak idotama di minggu sadarion nagabe panitia Pesta Gotilon dohot Natal 2020 sada Laos Songoni tahun baru 2022 obartu SK napinatu pani kuriatta upangi duhami manon dong dijahahon sekretaris ni kuriatta ketua bendahara dohot sekretaris 7 manasida
layaka bidang seksi-seksi di Bangkutta Mahita Huddul songonima dohot akka manami inanamina terlibat nagabi panitia na mengikuti ibadah di Bagasta jongjong mak tong di tonga-tongani Bagastabi molo di jauh hononon akka warta pinasahat mak tu sekretaris ni kuriata. Shalom. Horasma di tasalukna. Nuaing hujau kami ma surat keputusan panitia Pesta Gutilon Natal tahun 2021 do tahun baru 2022. Surat keputusan nomor 98/SK Panitia Pesta Gutilon Natal dan Tahun Baru PB-10/2021. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu, Jakarta Timur membaca program kerja HKBP Pondok Bambu 2021, mengingat perlunya kesinambungan pelayanan di HKBP Pondok Bambu, memperhatikan pelaksanaan realisasi program kerja dan anggaran tahun 2021, maka perlu dibentuk panitia Pesta Gutilon Natal dan Tahun Baru 2022 HKBP Pondok Bambu. Memutuskan dan menetapkan mengangkat personil yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia Pesta Gutilon Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 HKBP Pondok Bambu. Pertama, apabila ada hal-hal penting untuk pengambilan keputusan agar dikonsultasikan lebih dahulu kepada pimpinan HKBP Pondok Bambu. Kedua, keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan apabila ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta tanggal 10 Oktober 2021, pimpinan Jemaat HKBP Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban STH ditandatangani. Nuang hujoho kami ma susunan panitia Pesta Gutilon Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Penasehat Pendeta R. Silaban STH, Pendeta P. Pandiangan MTH, Parhalado, Amang Insinyur JP Nenggolan, Amang Doktorandus B. Pangaribuan, Amang Insinyur HMP Batubara MM, Inang Nyonya Situa Doktorandus DJ Tarihoran Borusitorus, Amang Profesor Dr. Poltak MJL Hutagaul. Ketua Situa Yunpri S. Hutagalung SH MSI Asaroma Nasida Tujolo. Sekretaris Calon Sintua Nyonya M. Lista Lumberaja Borusirait Roma Nasida Tujolo. Dohot Bendahara Nyonya Hani Hutagaul Borusibuya. Seksi acara dan kreativiti 1. Situa MB Marpaung
jongjong manasida di tempat molo hadir di son. 2. Nyonya Sinta Tobing Boru Panjaitan. 3. Nyonya Susi Maria Hutabea Boru Huta Barat. 4. Nyonya Anna Hutagalung Boru Situmorang SEMA. 5. Nyonya Sondang Sinaga Boru Limbong. 6. Nyonya Daralinsa Manurung Boru Ambarita. Seksi dana atau fundraising. 1. Kombes Tony Marpaung. 2. Dr. Francisco Marpaung SPOG. 3. Nyonya Sisi Marbun Boru Nainggolan. Seksi Humas dan Sosial. 1. Situa B. Batubara. 2. Tabita Napitupulu. 3. Hana Lubis. 4. Dr. Nyonya Margareta Menulang Boru Sitanggang. Seksi IT dan Digital. 1. Jeremia Tobing. 2. Matias Manurung. 3. Albert Sahala Tambunan ST. Seksi konsumsi. 1. Nyonya Yose Napitupulu Boru Sirait. 2. Nyonya Emma Simatupang Boru Nainggolan. 3. Nyonya Esther Sirait Boru Panjaitan. 4. Nyonya Marta Huta Barat Boru Manulang. 5. Nyonya Mona Sinaga Boru Hutapea. Seksi perlengkapan dan dekorasi. 1. Calon Situa JP Siregar. 2. David Sitorus. 3. Daniel Saputra Pasaribu. Seksi Health, Safety dan Security. 1. Dr. Joni TP Hutapea. 2. Sintua Alek Sitompul. 3. Sarli P. Tambunan. Seksi literasi. 1. Guru Sojuaun Simbolon STMT MTH. 2. Nyonya Christine Simbolon Boru Siagian. Ditetapkan di Jakarta tanggal 10 Oktober 2021. Pimpinan Jemaat HKBP Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban STH ditandatangani. Dihamuna amanami dohot inanami ruas ni huriata HKBP Pondok Bambu na beribadah di Bagas Joroon lausongoni na beribadah melalui live streaming di tonga-tonga ni Bagasta Ganuk Marsada-sada nunga tababakit diadupan ni huriata di Minggu 10 Oktober 2020 sada nagabe panitia Pesta Gotilon 2020 sada songoni nang panitia Natal 2020 sada songoni nang tahun baru 2022. Obartu surat keputusan naung jinahahon ni sekretaris ni huriata dihamuna amanami dohot inanami naung dipatujolo huriata laos ujak konota di minggu sadarion patakason nami dohamu naulu dohamu mangulahon songon surat penugasan dohot ketetapan na pinatupani huriata di minggu sadarion molo naolo dohamu
dok hamuma naulo dohami. Atong dipargugui jala dipatau Tuhani mahamu amanami dohot inanami nangakai ianakon ni huriata naung tarpilit naung ditudu gabi panitia pesta Gotilon tahun 2020 sada songoni nang Natal 2020 sada songoni nang Tahun Baru 2022 lahu mangulahun ulahun nasahat Tuhamu sadarion upaojak mahamu marhite-hite guarni debata ama anak dohotod di Purbadia laho mangula ulauni marsangak madebata lasni rohamai nang ditonga-tongani uriata diaka si ulaun muna. Amin. Pasahatun namima Tuhamu kedua nami surat keputusan nang pinatupani huriata lastu sekretaris anon pasahatun nami sungon SK asahamuma pasahatun tuaka seksi-seksi. Maula tema di tuhata udul ma amu lau sepasat amin non lau maduk hata patujulu sian panitia naung tapa bakit. Horas, Shalom, selamat pagi untuk kita semua. Yang pertama kami mengucapkan syukur kepada Tuhan untuk kesehatan dan kesempatan di mana kita boleh bersekutu dalam ibadah pagi hari ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Silaban, dan Amang Pandita Pandiangan, Amang Inang Parhado, serta Dewan Penasihat Panitia. Yang kami kasihi seluruh ruas Huria HKBP Pondok Bambu yang beribadah secara offline maupun juga online. Demikian juga kawan sekerja kami, Panitia Pesta Gotilon dan Natal 2021 serta Tahun Baru 2022 yang baru saja dilantik untuk mengerjakan pelayanan yang berat ini. Kiranya Tuhan Yesus yang memperlayakan dan turut bekerja bersama kita. Berikan kami kesempatan untuk kami bisa menampilkan video 1 menit. Biasanya identik dengan ucapan syukur. Yang terbersit pertama kali ketika mendengar kata Gotilon itu adalah pesta dan lelang. Pesta Gotilon itu adalah pesta panen raya yang diartikan sebagai ungkapan rasa syukur atas berkat dan anugerah yang kita terima dari Tuhan. Jadi intinya, marilah kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Menurut saya sendiri, satu kata yang menggambarkan pesta Gotilon, sisi positifnya adalah kebersamaan, sisi negatifnya adalah ria. Acara Gotilon bagus diadakan karena sebagai ungkapan syukur dan sadar Tuhan itu ada. Kata yang menggambarkan pesta Gotilon, dari sisi positifnya itu sukacita, dan sisi negatifnya itu monoton. Gotilon identik sama ajang fashion show dan cari dana. Pesta Gotilon positifnya kumpul, kalau negatifnya COVID. Menurutku dua kata yang menggambarkan pesta Gotilon itu ramai dan lapang. Ya, Amang Inang, jadi itulah kesan dari pesta Gotilon selama ini. Jadi kami tampilkan juga slide
Berikutnya, bahwa ini adalah survei dalam menti.com, kata-kata yang mewakili dalam Pesta Gotilon. Amang Inang, dari ini semua kami coba mengurai ketika kami coba mempelajari, karena kami juga memang kelahiran di Jakarta, kami coba mempelajari apa values dari Pesta Gotilon. Karena Pesta Gotilon ini adalah folklore, ada 3 hal yang memang mendasari Pesta Gotilon ini. Slide selanjutnya. Yang pertama adalah Pesta Gotilon merupakan hubungan manusia dengan Tuhan berupa ucapan syukur. Ini memang nanti akan menjadi tugas kerja dari panitia, yaitu mengumpulkan dana, dan panitia diberikan target sebesar 480 juta. Kalau kita perhatikan dalam durasi pelayanan 11 minggu atau 78 hari dari hari ini, berarti rata-rata 6.200.000 per hari akan dikumpulkan dengan populasi warga jemaat 1.364 warga jemaat, berarti warga jemaat akan memberkati sebesar Rp4.550 per hari. Yang kedua, Amang Inang, bagaimana Pesta Gotilon merupakan hubungan manusia dengan alam, di mana Tuhan memberikan hasil panen melalui alam. Jadi panitia nanti akan mengajak bagaimana kita bersahabat dengan alam ketika kita memasuki the new normal. Yang kedua, kita coba untuk lebih menghijaukan gereja kita dan rumah kita. Yang ketiga, bagaimana juga kita boleh bersyukur untuk alam dunia kerja, dunia usaha, di mana kita memang bekerja dan mendapatkan berkat dari Tuhan. Yang ketiga adalah bagaimana hubungan manusia dengan sesamanya. Kalau memang yang bisa memberikan berkat, kita memberikan persembahan kepada Tuhan melalui gerejanya, dan bagaimana dengan jemaat kita atau masyarakat sekitar yang memang tidak bisa memberikan, karena itu masih ada tanggung jawab untuk pemberdayaan. Jadi Pesta Gotilon tidak hanya memberikan, tetapi juga kita memberdayakan. Amang Inang, ada beberapa hal yang monumental. Jadi panitia saat ini bukan untuk mencari dana untuk membangun bangunan fisik, tetapi membuat sesuatu hal yang monumental. Yang pertama adalah bagaimana church social responsibility. Ada tanggung jawab sosial gereja bagi warganya maupun juga bagi sekitarnya. Yang kedua, bagaimana kita bisa membangkitkan usaha kecil dengan memanfaatkan platform yang sudah ada. Yang ketiga, kita juga ingin memberikan warisan peradaban berupa gereja kita akan membuat buku yang ditulis oleh para hlado, ditulis oleh warga jemaat. Dan ini akan juga kita jual untuk kita mencari dana. Yang terakhir adalah selanjutnya. Yang terakhir adalah bahwa dari kesan yang kita peroleh, tapi ternyata bahwa old is gold. Old but gold. Sesuatu yang dikira kuno, sesuatu yang dikira bahwa itu sudah ketinggalan zaman oleh kaum muda milenial, tapi coba kami merangkul kaum milenial. Bukan firman Tuhan yang tertinggal, bukan liturgi SKBP yang kuno, bukan Pesta Gotilon yang memang urusan orang tua, bukan perayaan Natal yang sejak dari dulu sudah ada, bukan juga nilai moral yang tertinggal. Dan bagaimana bahwa sesuatu yang sudah mungkin dianggap tua bagi generasi milenial itu menjadi sesuatu yang memang beradab. Yang berikutnya adalah nilai stay connected. Bagaimana ada relasi antara kita dengan Tuhan kita, antara kita dengan pasangan hidup kita, antara orang tua dan anak, itu juga akan menjadi bagian dari tim Pesta Gotilon. Dan bagaimana tim Pesta Gotilon juga mengajak jemaat untuk menemukan sukacita yang sejati. Bukan sekedar mendapat berkat, tetapi berjumpa dengan pemberi berkat. Seperti dalam Habakuk 3 ayat 17-18. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang, namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan,
beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Kiranya itulah yang menjadi kekuatan panitia dan juga seluruh jemaat untuk kita bersama-sama memberikan yang terbaik. Amang Inang, karena tahun ini adalah 48 tahun HKBP Pondok Bambu, acara nanti yang akan dilakukan oleh panitia adalah disingkat dengan 4C at home for 48 hours. Nanti ada perpaduan antara offline dengan online untuk kita juga boleh tetap menerapkan bagaimana kita menjunjung tinggi untuk kesehatan kita. Yang pertama, dalam waktu 1 bulan kita akan melakukan yang namanya Bible Camp di rumah masing-masing, di keluarga kita masing-masing, karena kita ingin menghadirkan suasana Natal di keluarga ketika memang Tuhan Yesus sendiri lahir di tengah-tengah keluarga. Yang kedua, kita punya kepedulian atau caring, peduli dengan sesama, atau juga ketika sekarang lebih banyak online, kemungkinan nanti kami akan mengajak dokter yang ada di gereja kita untuk klinik kita yang mungkin sekarang sudah sepi, kita jadikan seperti e-Horas Doc. Yang ketiga, kita juga membuat celebration, ada Natal Sekolah Minggu, ada Christmas Carol konser secara online, dan juga nantinya Pesta Gotilon akan dilaksanakan tanggal 26 Desember 2021 yang bertepatan pada hari Minggu, hari kedua Natal. Dan yang terakhir adalah komitmen bagaimana resolusi keluarga memasuki tahun 2022. Amang Inang, sekali lagi bahwa ini adalah tugas yang berat dan kami hanya mengandalkan Tuhan Yesus, dan biarlah kita menemukan sukacita yang sejati. Dan panitia akan lebih mendetailkan blueprint ini yang telah kami sampaikan. Mari kita bersama-sama mendukung untuk panitia dengan dukungan doa, dorongan motivasi, dukungan daya dan dana. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mulai tema di Tuhata atas guarne huriata HKBP Pondok Bambu pasahaton tu amanami dohot inanami panitia Pesta Gotilon tahun 2020 sada Natal 2020 sada langsungoni tahun baru 2022 pasahaton nami ma selamat bekerja, Tuhan Yesus memberkati. Lausongoni itu sudihi ta ruas ni huriat tata dorong ma marhitiaka tangyang ta. Lausongoni haulut ta hauduhot ta di pakubasion nanaeng siulaw ni panitia tutiki na mangihuton. Marsangak ma tuhata wala nyonro di saliling nililing na. Amin. Hurian itu hata tapa rade marohado pikirata lahu tumangihon jamita nanang patol hason ni amat tapat dita ersilaban marede mahita sia bukwede nomor 710 sia ayat sada dohot ayat 2 hubege suaram o Yesus. Ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, naman johon dihon ton maaf, tokuwa Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhon madalanmu, asa unang-unang miluang.
rame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami dohot inanami nangakayan akon nami na pasobulung na beribadah di bagas joron itu hatta di minggu sadarion songonima disudiaka amanami dohot inanami nang yanakon nami nama dohoti ibadah di tonga-tongani bagas tabi adorang sotaripar barita nauli suara ni debata di tonga-tongani minggu tasadaron upasahat tamima selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Shalom. Suara ni debata na diturpukon di tongah-tongah ni minggu tasadarion iman na tersurat di buku ni si Job bidu 20 mamukamai sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Buku ni si Job bidu 20 mamuka sian ayat 10 saat rodi ayat 10 pitu. Ujahama ta payhuti hutma. Alai anggo ibana dibotodo dalaku. Tungsura diuji ibana au. Songon sere napita maahu ruar. Sai marsiho do patu. Majujur bogasna sai hu itu do dalanna dang dung manibilau dang dung hulausi tona nanuar sian pamanganna gumudang do huraduti hata akka naruar sian pamanganna asa hanguluaku sadiri alai tahe parhata sadado anggo ibana tungisema natuk mamugang ibana jala guru lomoni rohana do di pasaut saina paujungon nado sakap ni rohana hian taringot tuau jala tung namaragam do aka si songoni di bagasan rohana ima alana ubantung tarsonggo tau maradupon bohina molo sapalahu pikiri aka hitir doau midaibana nunga debata mabiar-biari rohaku jala nasun hinagugui mabuka bahiyahu mabuk bahiyahu alai dang nian mago rohaku anggomida holum ni parnidaku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulumun nuaing ido yanggo sahatna amwa kadongan na hinaholongan di bagasan guarni tu hatta Jesus Kristus molo tabigi barita ni sadahalak marsahit pitor tubudo tu pikiratta na majalo baritai mamitor tadok nabi nahenna dui molo adong tajalo barita hadirion ni sada-sada halak na marsahit mamitor tadok nabi nahenna dui so diataniat tong pamanganna manang mamitor tadok so dijagai hahi pasonna ala mangihutton pikiran ni jolma
Si taonon ni sada-sada halak, nama satu hadirion ni sada-sada halak, balos ni dosa na dui. Nama satu hadirion ni sada-sada halak, balos ni dosa na dui. Nama satu hadirion ni sada-sada halak, balos ni hajahaton na dui. Balos ni pabahenan na soduk tu debata. Alanima hamua kadongan na hinaholongan barita ni si Job. Namasa di bagasan terpuhon mangalo pikiran namadok. Alani si taonon na alani balos ni dosa na do. Alani hajahaton na dohot balos ni ulaon na maralo tulomoni rohani debatado ubain nama saya di hadirion na. Jadi buku ni si Jopon mengajari kita taringotu lapatan molo masa kasih taonon lausongoni dohonotta mengajari kita buhado hita lahu mangadu pihak kasih taunun. Ido nanaing padaron ni hatan debata di tonga-tonga ni minggutta sadarion. Nabui du HP songgop akka si taunoni tu hadirion ni halak siula nadinggan. Nabui du HP masa paru kilo ni si taunoni di hadirion ni halak na mangulahon akan nadinggan. Na burju maradupon Tuhani. Boydo HP masa, boydo HP songgop paru kilon doho si taunoni. Buasa tadok songoni di barita hoddo ia hadirion ni si Job sahalak nabonar do hadirion na. Ia si Job di hati dakko do halak na takas maka biari debatado hadirion ni bana sadiri. Ia hadirion ni si Job sai torus do di paholang sian hadirion na akka pangalaho hajahaton. Tuk sohiado deis hadirion ni si Job tu akka pangalaho hajahaton. Alai torus do. Mulai sian hadak danahonna, mulai sian hamek metonna, sahat tu nama gudang ibana, sahat tu nama roha ibana, saya dipaholang do sian dirina akka hajahatuni. Napa tu dunia ibana, lias sian akka hapor suhod dohonotta, sian akka parukilon dohonotta. Alani haburjuon na maradupod debata. Hape suhar ni do nama satu hadirion ni si Job. Di loas debatado si Job laho manaon mangadupi sudia kana porsuk. Laos patuduhon tu sibolis naso muba haburjuon ni si Job tu debata nang pediae na porsuk laho mangalo pikiran ni sibolis na madok burjupe si Jopi ala na di jalo ibana do pasu-pasu siat debata. Burjupe si Jopi ala di liot debata gudang artana. Molo gudang pi di si Job hagabion, hasangapon, hamoraon, ala na burjudo hadirion nibana tu debata. Alai takas do di patuduhon debata tu si polisi dang ala pasu-pasu najinalu nibana
dihagabiyun dihajol maun, dihamuraun gudang niartana, dohok dihasangaponna. Uban naburjui bana tu debata. Dangalani pasu-pasui, uban naburjui bana tu debata. Alai di patuduhon debata tu sibulis di luas debata do si Job. Manaon sudiak kana porsuk. Sudah artana mati sudah anakna diaye sahid na jormut pola modu mibana di atas niorbuk ala ni posa ni sahidna. Dakulani lam tabbadu pe si taunon nama cedo do dihadirion ni si Job ima ala madau dongan nasian ibana sudiak kali alena sudiak ka si solhokna todongna madau sian ibana dakulani ripena sadiri madau sian ibana dakulani tabbadu bedo honon arsakni si Job ala diuhumi ibana mulut aja hai nangate di Job bitu 4 ayat pitui songonima panguhumun tu si Job sadiri mulut aja hai di bitu 4 ayat pitui tagamumma rona porsuk molo dengan niula hata lemes-lemes ngayula huwak kana dinggan iba puji-puji ho de bata dipasangap ho de bata hape roso ngonot tu ho hata lemes do dipasahat tu hadirion ni si Job tagamumma rona porsuk molo dinggan niula rodo peripe na madok ai dia do tu hammi soina ma parsolhotonmu tu debata soina ma partangyangonmu tu debata ido hatani ripena tu ibana sadiri diela ripena ido hadirion ni si Job asa dileai debata asa diburai debata nah hina posan ni bana sadiri nah hina porsian ni bana sadiri alai nang pesongoni dok ni si taunoni nang pesongoni borat ni si taunoni dang ditaluhon si taunoni hadirion ni si Job alai lamar si hoho do ibana lamuduk tu debata di ujungna hado hamu akadongan di ujungna merlipat gadda muse pasu-pasu di pasahat debata tu hadirion ni si Job ala ni parsihohotonna ala porsia ibana ido banna idok topik ni minggutta sadarion ho do debata dangolo muba ho do debata dangolo muba manotong do debata dangolo muba Allah yang tidak pernah berubah. Dipaingot hita asa lamar si hohot hita laho makapusi di bata. Mari kita semakin setia, semakin percaya kepada Tuhan yang selalu setia memelihara kehidupan kita. Kalaupun kadangkala dalam hidup ini kita mengalami cobaan-cobaan, kita mengalami penderitaan-penderitaan, tetapi Allah yang tidak pernah berubah. Apa rencana yang indah yang akan diberikan Tuhan dalam kehidupan kita ini? Dakya parjadi kuling debata madadupun hadiriota naung ditotopun di bagasan pardalanan ningoluta
Ido ubaina didok si Job dangdung hulau si tona naruar sian pamanganna gumodang dohuradoti hata akka naruar sian pamanganna asa hanguluakku sadiri. Molo masa pihak kana masai ketika itu terjadi dalam hidup kita ini, dalam situasi kondisi pandemi COVID-19 yang masih terjadi dan kita alami pada saat ini, dipaingok dohi tadi bagasono bason. Dalam situasi itu pun Tuhan itu tidak pernah berubah, selalu akan memberikan jalan keluar dalam kehidupan kita ini. Tuhan akan selalu menjauhkan kita dari bahaya itu sendiri ketika kita semakin percaya kepadanya. Lahu mangalo hataniaka ale-alenai lipas dido ibana do dia sapului namanguji hapor siau kudui molo masa tuawi. Namanguji hapor siau kudui molo di luas debata masa itu hadir yokku. Didok asa gabe songon sere napita hadirionna. Jadi sere molo lam ditutung lam saksak doi ate sere. Semakin dia dibakar, semakin bercahaya. Lam tarida hapi tahunna. Molo sai di sopudo, sere lam pitama. Songonima panidangion ni si Job, maradupun akka pabahenan ni dibata tu ibana polope mangaina porsuk ibana. Tapi hita hola nodik pe todok sahiti ade. Kami terado todok tuduhadi. Odik pe dais tu hita itu dok sahiti hita. Kami terado. Manang alani pakkorhon ni kobi sapulusion gabe ia dipe paharuar hita sianu lauta. Dang bui be hita kariju, mamitur behado, mamitur somar minggu do hita de. Mamitur sorobe hita tu garija. Tapi taida do hadirion ni si Job sadiri sudah habis sudah. Dido ibana ujian ni hapor seau dui tu au. Lau sido pangujion ni debata dihaburjuon ni si Job sendiri. Lahu pataridahon parsihohoton ni si Job lahu makapo si debata nang pediai na porsuki. Kadangkala memang kita berbicara soal sebab akibat ya. Uduk majo molo kebetulan merdalani ma hadirion ni sada halak kedebutan hari Minggu. HP ta berakam ma hadirion na. Mami turaha dulu taduk. Posima ma satu hadirin marlanggar ibana. Dak sadar hodiri. Ahado taduk. Mamitur taduk do ima na somar minggu itu ini na esugari mar minggu ya ni dang masa itu dirina mamitur nita do ade jadi masa itu hadirion na ala na somar minggu itu ibana sifat itu na masa tu hadiriot ta puasa dang mar minggu ibana mamitur itu ta baik kesimpulan ala nasomar mingguido ibana ubahin nagabe kecelakaan ibana. Jadi suriak kana masai jujut
saita padu budomu tu akka hahurangan. Ade. Molo masa na masa tu hadirion ni sadahalak. Mamitor saita padu mudo tu akka hahurangan. Hahurangan ni na korbani. Ido bakko ni hita jolma. Diajak do hita di minggu sadarion parsi hohotot talaho makaporsiai debata. Ido na inigil ni hatan debata sian hita. Gudang dodalan di bait debata. Boido si pata. Dialah si bulisi hita asaunang marsiho tuigana. Boido marhite jabatan ate. Dialah si bulisi hita. Asa tabuhud dulatta. Asa gudang artatta. Juk do tabege husip-pusip nama dok. Maul do halak Kristen gade gubernur di DKI on. Apa nyata anak waduh. Ya do gubernur halak Kristen ya. Manang dohonota Boydo Komjen Pol Doktorandus Listio Sigit Prabowo MSI Nagabe Parugamo Kristen dilantik Presiden Gabe Kapolri. Dilantik do Gabe Kapolri ade. Tanggal 27 Januari 2021. Halak Kristen do hadirion na. Ima patuduhon dohonot tadi bagasono bason. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan dalam hidup kita ini. Amin. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan dalam hidup kita ini. Jadi unang tarelahi tadi akka husip-pusipi ate. Bahwa Allah itu tidak pernah berubah dalam segala perjalanan hidup kita. Persiajaran mana masa tu hadirion ni si Job, tu sudehi ta halak Kristen, molope tadu piak kasih taonon doh paruk kiloni. Dang bui halak Kristen martabuni ade. Sianak kasih taonon. Buasa tadok songoni, daktar basero. Si tahun ini itu hadirion ni halak Kristen. Jadi orang boy hita martabuni. Taringot tu akasi tahun ini. Alai molo masa pesaluhu nai dipaingot hita ikon di bagasan pakirimon. Bagaimana kita supaya berusaha selalu untuk melawan situasi dan kondisi itu. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita ini. Didok Riko Habengiton. Ido parbueni parsihohotot tatu debata. Ketika kita dalam hidup ini di bagasan namar Habengiton. Ingat ma di balik ni sude akasi taono ni paru kilo ni pasu ni batado hadiriota di bagasan las ni roha. Jadi dangadong las ni roha molo so mamulus perjuangan. Ikom mamulus perjuangan do asa dapok las ni roha. Jadi moloro paru kilo ni habenge tumma. Marhiti habenge to nido adong pakirimod di hita. Dang mura mardili. Memang dipaksa do hadirion ni hita jolma di partikian nuaingon marsiadu ade. Dipaksa do kehidupan nuaingon bersaing. Alai molo masa penasongoni marsiadu dohonota boy do torop
hadiriot tagabi madele alani persia duoni. Alania kadang kala dang margogo hita dina marsia dui. Alai di tonga-tonga nina songoni mahita dipaingot asalam takas hita makaposi debata. Di tengah-tengah nasongoni mahita marhabengeton lahu makaposi debata. Taingok ma parsihohoton ni si Job makaposi Tuhani paujukon hapor suhonna makorhon lasni roha. Jadi Yakub ni hagabiun hamuraun hasangapon dohot gajang ni umur tabalas ni rohana. Alania ala marsitomuan hasadaun ni pakilalana dohot akka ali-alena Roma sudesi solona Roma ali-alena nang madauhian sinibana ala ni habengiton ni si Job. Gak bisa pakilalan na sida. Ido bain na sonang rohatta hamuak kadongan ate molo jupang di parsauratta hasadaun ni pakilalan. Lausido na pinangido ni debata molo ta paujak penakin hadirion ni akamatta dohot inatta yanakotta panitia pesta gotilon 2020 sada songoni pesta Natal manomu-nomu ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus songoni molo asiruhani Tuhani salpohonotta tahun 2020 sada mamulus tahun 2022 asagabe sisa ada pakilala kita. Sonang maruhatta. Mula dong di tengah-tengah ni persaurata hasadaun ni pakilalan. Taduk ma amangina ngate tua hartai. Tua hagabiuni hasangapuni. Molo sojupang hasadaun ni pakilala dongan. Mulu memujung dohi tadi. Dang lapatan ni hagabiuni. Dang adong lapatan ni hasangapuni. Dang adong lapatan ni hamurauni. Mulu memujung dohi tadi. Jadi hasadaun dohongan makalason basa-basa ni debata. Ido na nang singotot ta. Molo tapatupa pesta gotilo nati. Dohonot ta ima patujulo ni hasadaot ta sogot makalason hasonangan na manotongi. Dipaingot dohita sahat hita tusi molo marsihohot hita makaposi Tuhani. Sahat hita tusi molo di bagasan benget ni roha hita. Sahat hita tusi molo di bagasan pakirimon hita. Biarlah hidup Ayub yang selama ini takut akan Tuhan dan dia mampu menjauhkan segala kejahatan-kejahatan dalam hidupnya sangat berguna baginya saat dia menghadapi pergumulan-pergumulan. Sangat berguna baginya saat dia menghadapi penderitaan-penderitaan. Kiranya Tuhan yang menguatkan kita, meneguhkan kita apapun yang terjadi dalam hidup kita saat ini. Kalau kita punya keyakinan bahwa Tuhan tahu jalan hidupku. Tuhan itu tahu apa jalan hidup kita. Kita ingat Allah yang kita imani itu adalah Allah yang berdaulat penuh. Apapun yang Allah lakukan dalam hidup kita ini, itu adalah yang terbaik bagi kita.
Kadang Allah itu menguji penderitaan kita. Boleh semuanya itu terjadi bagi kita. Tetapi ingat, karena Allah punya tujuan yang jelas bagi hidup kita, agar kita muncul bagai emas. Itulah rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Itulah tujuan Allah atas Ayub, dan itu juga tujuan Allah atas kita. Tuhan memberkati. Amin. Martangi yang maida. Mauliati maruhanami di ho Tuhan, Allah dipaingot hohami di minggu na pinarbadian mun. Hodo debata namanotong. Molope di luaso masa akasi taunon dohot paru kiloni di ngolu nami. Alai di ujung ni saluhut na akasi taunon dohot paru kiloni di gohi hodong ulu nami di bagasan lasni roha. Sai pasu-pasu mahuriam Tuhan. Namar sobah tuadupanmu di tengah-tengah ni minggu sadarion. Di bagas jorom dohot di bagas ni ruas ni huriam ganuk marsada-sada. Huha mauliati kami matuadupanmu Tuhan. Sudi akka silas ni roha dohot basa-basa na pinasahatmu. Gogo na pinasahatmu. Molope sipata di bagasan akka si tahun ini. Lumubima di dongan nami. Alanong jumolo di alapo ama nahinaholongan ni keluarga. Di keluarga besar si Morangkir dohot sinambela. Lumobima di boru nami Marta boru si Morangkir. Natakas Tuhan ditatapo sian parlangitami. Unang luas madili. Molope songon nasuhar dihadirion na. Pangalakmu pajuwonmu dihadirion ni amanami sintua si Morakir. Songon nagotap pakilalana. Nang luas madili Tuhan. Lehon ma penguatan peneguhan. Dihadirion ni yanakon ni huriami. Doh disudi keluarga namar si taunon di bagason bason. Udah di bata pangapul. Nama ngapuli akka namar sakroha. Nama ngapuli akka namar si taunon. Saluhuna Tuhan program-program ni huriam tujuluan ni arion lumobi. Naung pinaujak ni huriam di bagasono bason panitia pesta gotilon. Natal 2020 sada. Songoni molo di luas hohami manari pari tahun 2020 sada tu tahun 2022. Buhalima di bagasan gugu dohot hatauon akka amanami inanami nang yanakon nami naung tinodum di mana ngahape akan nang sihobasan nasida di bagasan namar hasadaun hami Tuhan sian hodo hujalu hami nasa pasu-pasui boy marlopit-lopit pasahatommu Tuhan dia kapasu-pasu tu tonga-tonga ni ruas ni huriam ubuan hami tuarupanmu nang dongan nami yanakon nami rodo si mamura naung di bagasan pemulihan di tonga-tonga ni bagas na di bagason obason lampadasip ma Tuhan lampasikko ma Tuhan hahipason ni buru nami itu julon nyarion Peut so dihilala tanggal so dihilala parsahiton nadong di pamatangna. Ubua kami dia kadongan nami yanakon nami remaja na poso bulung namarulang tahun di bagasan minggu-mingguon gudangna 20 obat halak sian minggu 10 Oktober sahatu Sabtu 10 Oktober 2020 sada. Sian hodo Tuhan
hujalohami gajang ni umuri. Sian hodo Tuhan hujalohami nang hahi pasoni lam tabaima si gajang umuraka ruas ni huriam. Dapotakkan aksinakapan ni rohana sida. Dapotakkan ni luan na rohana sida nang tujulan ni arion. Tuhan debata manami upasahat kami mangulunami di bagasan gugu nasian homahami lahu mangula akka siulaun nami dope nang tujunul ni arion. Mari di Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mari de mahita sian nomor 763 ayat 1 laus disimahita pasahaton pilihan perjulu paduahon patuluhon dot paupaton. Mari di mahita. Mollo Yesus dengan milas roham, Yesus si pangurupim las roham, kotha porseaoni dohot posni rohami, mardongakon Yesus si las roham, las roham, las roham, mardongakon Yesus si las roham, marsinondang madiho bintang pakirimoni, mardongaton Yesus ilas roham. Yesus dengan milas roham, jaga onnaton di milas roham, tiruan umat totong dame nang holong nai, saleleng di ngolu milas roham, las roham, las roham, maharongakton Yesus ilas roham, marsinondang madiho bintang pakirimoni, mardongaton Yesus ilas roham. Dehon ayat sada laus jongjok kita. Molo Yesus dengan milas roham, Yesus milas roham, kota porseaoni dogot posni rohami, mardongaton Yesus ilas roham, las roham, las roham, mardongaton Yesus ilas roham, marsinondang madiho bintang pakirimoni, mardongaton Yesus ilas roham. Tatangiakon mapiliata tuadu panni dibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na dibanua gijang hodo haruruan ni saluhu sileo-leo nadinggan dona sauli bahasa nama liutus. Upasahat hami masian nanilhon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hutus di julum, pasu-pasu may jalara mutia sahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon di tunga-tungani huriam doho di portibion, buhay maruhan nami marhite-hite turdim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasanani lehon mi, on di
nami na di banua gijang sai pinerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagum. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Di hamuna amanami doat inanami, amin sian namak kubasi mingguta sadarion mulai sian multimedia, song leader pemusik, pasahaton tu tonga-tongata sian ibadah minggu akai anak kota sekolah minggu nakin, satu minggu arianon, upasahatami ma tu tonga-tongata, selamat hari minggu ma dihita saluhna, sialum. Tuhan memberkati. Las desomma panitia man. Molo Yesus dengan milas roham, Yesus si pangurupi milas roham, Ota poseaon mi dohotos ni rohani, Mardongaton Yesus si las roham, las roham, las roham, Mardongaton Yesus si las roham, Marsinondang madiho, lintang pakirimoni, Mardongaton Yesus si las roham. Yesus dengan milas roham, jaga onnaton di milas roham, tiruanmu matotong dame ng holong nai, salereng di ngolu milas roham, las roham, las roham, mahardongan pon Yesus las roham, Marsinondang madiho, lintang pakirimoni, Mardongaton Yesus las roham. Molo Yesus dengan milas roham, Yesus si pangurupi milas roham, Ota porseaon mi dohot pos ni rohami, Mardongaton Yesus si las roham,
Yesusi lasroham masih nondang madiho bintang pakirimoni mardongaton Yesusi lasroham. Selamat hari Minggu.